Naisong tongnai lukurok TSR tai police bai bujaknani nangkha Khowai Asarambari o. Tabuk sakham nogo kwlaijak, bono thangwi naikha Tipra Mothani candidate Rosmi Debbarma. Tai jara jara dukhu manjak borok kok silchakha BJP ni candidate Ananto Debbarma, bo se police tai TSR twlangwi kamtwi rokno buri hwnwi kok silchamung nukjagwi tongo. Nainai di, koktwmani mangpili. Rangchak kubui kwthar bai samung khainai rok mwtwi khaijago. Police, police bo na? Public borok buya na ble? Public ya, police bo. Police bo na? Public ya, police, police. O jaga je bai ni kuno public bo, police. TSR, TSR o. Police ma jano mano. O tin jana sumai bo sone bo yak tiso. Tiprasani bagwi khe police se nang kwrwi. DSP bo, DSP. Samudro da. Puila, puila, puila. Bwchai tongmani do, hinkhe police rok bo tongo, TSR rok bo tongo. Hinkhe pore jephuru Ananto phai sokphaikha, aphuru hinkhe borok latha charge khaikha. Police bai TSR. Obo kubui kokno. Ambulance khe chwng tom tom bai se phaio. Ambulance obo le saimanya borok call khailai abo tamo wngwi phaibai phaimanliya bole ang saimanya so. So bujai police TSR bujai tongmani ek kotha Ananto phai sokphaikha hinkhe no lathi charge khaikha police bai TSR rok. Ahaino saitok bujai tongo je police rok jano mano bono bu, jano mano bono bu, jokhon Ananto phaikha hinkhe no buna se suru khaikha borok. Bwrwi no Ananto bura dead. Agi chini tongo Tipra Motha tongmani bo. Tabuk khe BJP o hap thangkha. Bo phaikha hinkhe no buna se suru wngkha. Bwrwi rok no bo aswk no bukha, chwra rok no bo aswk no bukha, jano mano bono no bukha, borok sudu, abo botok sudu phrego bui tong sio borok, police rok. Abo sana si kok kwrwi kha abo. Phoka ba aswk no kok kha. Sile ba o phoka kok kha hinkhe je o tamo hukur nokho mani abo bo kok kha. Abo tei samui se manliya, khalai mang, khalai mang, jano khalo bono luphrego bubo borok. O police bo tongo. Tabuk chwng abo jasi nai ta, Ananto tamgwi bwrwi no nang bo, bo hai khe yoi. Kaisa bo minister tongo, yakono bo bahai khe chu, abo hai khe yak lina nang bo bo. Bo bujogoi twlangna tongma bede. Abo hai khe no wngkha ta. Actually, chwng tini information mankha, jani public rok call khai saka je chini Tipra Mothani candidate thamani jorao je abo hai kaisa information mankha hinwi parani borok no mai khnakha, hinkhe chwngbo khnawi logi logi thangkha. Chini candidate no save khainani chini bo adhikar tongo. Phiya chwng thamani swkangno chini borok rokno je para amchaini borok rok je thansani kok thaina pirna bagwi je campaign thanai hai borok rok Ananto no atkasa nuk rikha hinkhe borok uansukha je bo kok kwchar mani agi je kok ri kwlangmani aborok fulfill khaiyani bagwi joto public rok khebejak ba bini datwi chini bubagra ba chini motha ba chini bubagrani mukti rimani bai jotono kha nangjak. Hinkhe mai jora bo soi hinkhe niche bono nwng kok rimani bai bahai khe chwngno kuno fulfill khai manliya hinwi sungkhana. Hinkhe mai jorao chwng khnawi thangkha. Hinkhe o jaga chini kwbangma public rok mane jebabe harassment khaijakha, jebabe bujakha, abo nukya kheno belai kha nangnani kok. Omo hai borok kaisa je borokni datwi chini public rok je suffer wngkha, abo belai chaya se, belai seleng sijak samung khaikha. Amogwi omo hai je borok power ni bagwi chini public rokno je harassment khai tongo, abo hai borokno chwng sinina nango, abo hai borokno chwng bwskangni salo kwbang mane uansukmung bisingtwi bono chwng manainai, aswkno sanai jotono belai khe hambai. Chwng je wngmani kha, chwng naio peaceful, santipurno babe election wngthung, public rok khusi babe rithun, chwng abo naio. Phiyaba chwng tabuk jodi chwng single violence khaiya. Phiyaba bo chini borokno soliya, borokno tuwi, buini wanjwi rokno tuwi yakhno da je so so gari tuwi yakhno hapaimani, abo belai chaya. Chini borok rokni area o chini borokno twi nwng feel khaidi, sabo apni khainai ba. Phiyaba buini bosongni borokno twi khaima khe abo belai chini borok rok bo gabrok nai mano, kiriwi mano, abo chaya. Hinkhe abono chwng belai khe selengo, abo hai jahate bwskang salo tang thun. Hambai. Media takhuk songno tini je aro obo hai birat dhorone kaisa gothona gothimani, o gothona gothimani bisingo belai ninda ma khaio. Obo hwnkhe chini gorom gwnang Ananto Debbarma, oro naidi, chwla bai chwla hwnkhe chao. Jebabe bwrwi rok tini lathi charge khaijakha, tear gas rijakha, bwrwi rok bupra sapra khaiwi chirik laiwi kablai koklai wngmani. Obo hwnkhe belai no chaya, bwrwi rok hwnkhe sorman gwnang, bwrwi rokno kintu bo phiyaba oro o osorman khai kwlangkha, Ei bumarokni uporo bo je obo hai, bo niji buphai man hai ma mo. Bo niji yak tisaka mo, bo niji yak tisawi to tini police bini kok bai kam khaita. Obono ang sanani muchungo, chini je tabuk oro o tabuk to refer honai, chini je accident wngnai, chini je sori sak chaya tini bahan kagwi tini tin charta silai nangwi soi satta rok atta rok silai nangnai rok o takhuk chwngno jehetu chwng tabuk treatment khainani bagwi Khowai o rohornai refer, Khowaini hoite mo Agartala sogwinai aswk kai ma rwngkha. Abono gonotontroni odhikar, phiyaba jotonino jani muchungmani party swlai mano, khlai mano. Hai phano obo hwnkhe khoroksa tini candidate wngwi phainani hwnkhe bo ojon nai nainani nango. Tamle hinba nini ADC area o nini Tiprasa Tiprasa nwng khlai lai di. Karon general seat ni borokno tubui bobo hai madut khaimani khe belai chaya. Tei bwrwi rokno yak tisarimani obo ang tibro ninda khaio. Obo khe ang belai selemung yapharo. Hambai norok jotono no. Tini West Lambu o kaisa incident je public rok a jaga o boni kaisa tang bwtang no twi borok para amchaio hamnani ba amtwi hai khe kaisa borok nasing lai tongma jora o. O jora o Ananto police gari twi, TSR twi, je chini public rok no attack khaiwi bokhorok phatiwi tabuk tin jona ekdom critical obostha bongni belai serious hai si. Ang sanani muchungo je borokni leadership o mo je wngmani abo belai khe chaya. Bo sudu a jaga TSR, police, CRPF ya, a jaga o chini Tiprasa no solya borok no bo twiwi abo hai khe incident khlai rikha. Aboni bagwi je incident wngmano chwng belai khe selengo, belai khe nasreo. Jodi peace khe jodi tongna muchung khai peace nailai thun, jodi peace naiya hwnkhe mane jotono violence khainani muchungya, kintu jodi khaijak hwnkhe jotono violence khainani baidho wngnai, kintu chwng violence no believe khaiya, chwng peace no believe khaio. Ang abono sana muchungo je Ananto Debbarma 2021 o je West Lambu bo je commitment ba je promises khai kwlangmani, o promise no bo narwkmaya wngwi je commitment rimani, o commitment no narwkmaya wngwi public bono tini o kok sungnani bagwi bono kuthumwi tini kok sungnani hinwi.